nanti. Kemarin kita udah ngomong sama Pak. Saya mau kasih ke yang punya aplikasi. Tapi keputusan dari koordinator Dewan Hakim nggak boleh. Nah, karena aplikasi itu bukan kami yang entry. Ya. Iya, betul. Enggak ada, rahasia enggak ada lagi. Tapi kan, kalau bukan kami yang input, bisa jadi orang Bapak input salah. Nah, ketika TQ 318, TQ 319, TQ 320, TQ 321, TQ 322. Kiranya dapat menunggu di ruang tunggu yang telah disediakan. Selanjutnya kami mohon kepada Dewan Hakim untuk memasuki Dewan Hakim, suruh masuk ke sebelah. Kalau enggak masuk orang di luar terus. Cek. Coba call aja, bilang aja sebelum kita masuki penampilan Telo Dewasa, malah kita dengarkan pengumuman semifinal Samipura. Baik, mohon perhatian kepada seluruh ketua kafilah dari 23 kabupaten kota. Sebelum kita memasuki cabang tilawah golongan dewasa, kita mendengarkan pengumuman final cabang Fahmil Quran.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Peserta semifinal. Peserta semifinal cabang Fahmil Quran. Putra FQ 001 utusan Kota Banda Aceh. 2. FQ 007 utusan Lok Semawe. FQ 015 utusan Nagan Raya. FQ 019 utusan Aceh Tengah. FQ 025 utusan Benar Meriah. FQ 027 utusan Aceh Besar. FQ 031 utusan Aceh Tamiang. FQ 037 utusan Biren. Untuk cabang Fahmil Quran golongan putri 1. FQ 002 utusan Nagan Raya. 2. FQ 008 utusan Subulus Salam. FQ 012 utusan Aceh Besar. FQ 016 utusan Banda Aceh. FQ 022 utusan Benar Meriah. FQ 026 utusan Pidi. FQ 028 utusan Lok Semawe. FQ 032 utusan Aceh Tenggara. Demikian tertanda Ketua Muzakir SAG, Sekretaris Irsalullah STHI. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik, dimohon kepada seluruh Dewan Hakim agar dapat memasuki ruangan yang telah disediakan, karena acara akan segera kita mulai. Cek sekali lagi kepada seluruh Dewan Hakim, kami mohon untuk segera menempati posisi ruangan masing-masing. Terima kasih.
Cek. Mohon perhatian. Acara akan segera kita mulai. Pulau Simelu, bumi bertuah. Berkat karamah Tengku Khalilullah, agar acara kita mendapat berkah, mari kita awali dengan bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi anzala fihil Qur'an hudal linnasi wa bayyinatin minal huda wal furqan. Puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang telah memberikan kita kesehatan dan kesempatan pada malam yang berbahagia ini untuk menghadiri pelaksanaan musabaqah tilawatil Quran tingkat Provinsi Aceh ke-36 tahun 2023 di Kabupaten Simelu. Mudah-mudahan seluruh rangkaian kegiatan kita pada malam yang berbahagia ini berjalan lancar dan sukses. Salat dan salam tidak lupa pula kita sampaikan kepada baginda Rasul Muhammad SAW yang telah membawa umat manusia dari alam yang tidak berilmu pengetahuan ke alam yang penuh disinari ilmu pengetahuan sebagaimana yang kita rasakan pada saat ini. Dapat kami maklumkan bahwa pada malam ini tanggal 28 November 2023 di arena utama akan berlangsung cabang tilawah golongan dewasa. Majelis hakim yang terhormat, hadirin yang kami muliakan, dan peserta yang kami banggakan. Dapat kami informasikan bahwa pelaksanaan MTQ Aceh ke-36 tahun 2023 dapat disaksikan secara langsung melalui channel YouTube Diskominsa Kabupaten Simelu. Baik, hadirin yang berbahagia, Dewan Hakim yang kami muliakan, langsung saja kita tampilkan peserta pertama kita pada malam yang berbahagia ini. Bersiap-siap peserta TQ 310 akan membacakan surah Shad ayat 41 halaman 455. Nomor peserta TQ 310 akan membacakan surah Shad ayat 41 pada halaman 455. Peserta TQ 310 akan membacakan surah Shad ayat 41 pada halaman 455. Kepada peserta TQ 310 disilahkan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واذكر عبدنا أيوب
إذ نادى ربه أني مسني الشيطان بنصب وعذاب اركض برجلك هذا مغتسل بارد وشراب ووهبنا له أهله ومثلهم معهم رحمة منا وذكرى لأولي الألباب وخذ بيدك ضغثا فاضرب به ولا تحنث إنا وجدناه صابرا نعم العبد إنه أواب واذكر عبادنا إبراهيم وإسحاق ويعقوب وإسحاق ويعقوب
Inna akhlasnahum bi khalisatin zikrad dar. Wa innahum indana laminal mustafainal akhyar. Walqur Ismaila wal Yasa'a wa dhal kifli wa kullum minal akhyar. Ismaila wal Yasa'a wa dhal kifli wa kullum minal akhyar. Sadaqallahul azim. Cek. Majelis hakim yang kami muliakan, hadirin yang berbahagia, Berikutnya kita tampilkan peserta TQ 311 akan membacakan surah Az-Zukhruf ayat 57 pada halaman 493. Nomor peserta TQ 311 akan membacakan surah Az-Zukhruf ayat 57 halaman 493. Peserta TQ 311 akan membacakan surah Az-Zukhruf ayat 57 pada halaman 493. Kepada peserta TQ 311 disilahkan bersiap-siap. Peserta TQ 312. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولما ضرب ابن مريم مثلا إذا قومه
وقالوا أآلهتنا خير أم هو ما ضربوه لك إلا جدلا. بل هم قوم خصمون. إن هو إلا عبد أنعمنا عليه وجعلناه مثلا لبني إسرائيل. ولو نشاء لجعلنا منكم ملائكة في الأرض يخلفون. وإنه لعلم للساعة فلا تمترن بها واتبعون هذا صراط مستقيم. ولا يصدنكم الشيطان إنه لكم عدو مبين. ولما جاء
البينات قال قد جئتكم بالحكمة قال قد جئتكم بالحكمة ولأبين لكم بعض الذي تختلفون فيه فاتقوا الله Inna Allah huwa Rabbi wa Rabbukum fa'buduhu hadha siratun mustaqim. فاختلف الأحزاب من بينهم فويل للذين ظلموا من عذاب يوم أليم. صدق الله العظيم. Majelis Hakim yang kami muliakan, para peserta yang kami banggakan, dan para hadirin yang berbahagia. Berikutnya kita tampilkan peserta TQ 312 akan membacakan surah An-Naml ayat 45 pada halaman 381. Peserta TQ 312 akan membacakan surah An-Naml ayat 45 pada halaman 381. Peserta TQ 312 akan membacakan surah An-Naml ayat 45 pada halaman 381. Kepada peserta TQ 312 disilahkan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولقد أرسلنا إلى ثمود أخاهم صالحا أن اعبدوا الله فإذا هم فريقان يختصمون قال يا قوم لم تستعجلون بالسيئة قبل الحسنة لولا تستغفرون الله لعلكم ترحمون قالوا طيرنا بك وبمن معك قال طائركم عند الله بل أنتم قوم تفتنون وكان في المدينة 9 رهط يفسدون في الأرض يفسدون في الأرض
قالوا تقاسموا بالله لنبيتنه وأهله ثم لنقولن ولوليه ما شهدنا مهلك أهله وإنا لصادقون ومكروا مكرا ومكرنا مكرا وهم لا يشعرون فانظر كيف كان عاقبة مكرهم أنا دمرناهم Majelis Hakim yang kami muliakan dan para hadirin yang berbahagia, Berikutnya kita tampilkan peserta TQ 313 akan membacakan surah Al-Ahqaf ayat 1 pada halaman 502. Nomor peserta TQ 313 akan membacakan surah Al-Ahqaf ayat 1 pada halaman 502. Peserta TQ 313 akan membacakan surah Al-Ahqaf ayat 1 pada halaman 502. Pada peserta TQ 313 disilakan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حميم. تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم. ما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وأجل مسمى. والذين كفروا عما أنذروا معرضون. قل أرأيتم ما تدعون من دون الله أروني. أروني ماذا خلقوا من الأرض أم لهم شرك في السماوات. ائتوني بكتاب من قبل هذا أو أثارة من علم
علم إن كنتم صادقين. ومن أضل ممن يدعو من دون الله من لا يستجيب له إلى يوم القيامة. من لا يستجيب له إلى يوم القيامة وهم عن دعائهم غافلون. وإذا حشر الناس كانوا لهم أعداء وكانوا بعبادتهم كافرين. وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات قال الذين كفروا للحق لما جاءهم قال الذين كفروا للحق لما جاءهم هذا سحر مبين. صدق الله العظيم. Cek. Majelis hakim yang kami muliakan dan para hadirin yang berbahagia, berikutnya kita tampilkan peserta TQ 314 akan membacakan surah Qaf ayat 16
pada halaman 518. Peserta TQ 314 akan membacakan surah Qaf ayat 16 pada halaman 518. Peserta TQ 314 akan membacakan surah Qaf ayat 16 pada halaman 518. Pada peserta TQ 314 disilahkan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد إذ المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد ونفخ في الصور ذلك يوم الوعيد
لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد وقال قرينه هذا ما لدي عتيد ألقيا في جهنم كل كفار عنيد مناع للخير معتد مريب الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد صدق الله العظيم. Majelis Hakim yang terhormat, hadirin yang kami muliakan. Berikutnya kita tampilkan nomor peserta TQ 315 akan membacakan surah Az-Zumar ayat 22 pada halaman 461. Peserta TQ 315 akan membacakan surah Az-Zumar ayat 22 pada halaman 461.
Nomor peserta TQ 315 akan membacakan surah Az-Zumar ayat 22 pada halaman 461. Kepada peserta TQ 315 disilakan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أفمن شرح الله صدره للإسلام فهو على نور من ربه فويل للقاسية قلوبهم من ذكر الله أولئك في ضلال مبين الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثانية تقشعر منه تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله
ذلك هدى الله يهدي به من يشاء ومن يضلل الله فما له من هاد أفمن يتقي بوجهه سوء العذاب يوم القيامة وقيل للظالمين ذوقوا ما كنتم تكسبون كذب الذين من قبلهم فأتاهم العذاب من حيث لا يشعرون فأذاقهم الله الخزي في الحياة الدنيا ولعذاب الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون ولعذاب الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون صدق الله العظيم. Majelis Hakim yang terhormat dan hadirin yang kami muliakan. Berikutnya kita tampilkan peserta 316 akan membacakan surah Az-Zumar ayat 53 pada halaman 464. Nomor peserta TQ 316 akan membacakan surah Az-Zumar ayat 53 pada halaman 464. Nomor peserta TQ 316 akan membacakan surah Az-Zumar ayat 53 pada halaman 464. Kepada peserta TQ 316 disilahkan.
بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا وأنيبوا إلى ربكم وأسلموا له من قبل أن يأتيكم من قبل أن يأتيكم العذاب ثم لا تنصرون واتبعوا أحسن ما أنزل إليكم من ربكم من قبل
أن تقول نفس يا حسرة على ما فرطت في جنب الله. في جنب الله وإن كنت لمن الساخرين. أو تقول لو أن الله هداني لكنت من المتقين. أو تقول حين ترى العذاب لو أن لي كرة فأكون من المحسنين. لو أن لي كرة فأكون من المحسنين. صدق الله العظيم. Cek. Majelis Hakim yang terhormat, hadirin yang kami muliakan. Berikutnya kita tampilkan nomor peserta TQ 317 akan membacakan surah Ar-Rum ayat 28 pada halaman 407. Nomor peserta TQ 317 akan membacakan surah Ar-Rum ayat 28 pada halaman 407. Nomor peserta TQ 317 akan membacakan surah Ar-Rum ayat 28 pada halaman 407. Kepada peserta TQ 317 disilahkan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ضرب لكم مثلا من أنفسكم هل لكم مما ملكت أيمانكم من شركاء أيمانكم من شركاء فيما رزقناكم فأنتم فيه سواء. فأنتم فيه سواء تخافونهم كخيفتكم أنفسكم كذلك نفصل الآيات لقوم يعقلون. بل اتبع الذين ظلموا أهواءهم بغير علم.
فمن يهدي من أضل الله وما لهم من ناصرين. فأقم وجهك للدين حنيفا فطرة الله التي فطر الناس عليها لا تبديل لخلق الله. ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون. منيبين إليه واتقوه وأقيموا الصلاة. ولا تكونوا من المشركين. صدق الله العظيم. Majelis Hakim yang mulia, hadirin yang berbahagia, dengan berakhirnya penampilan peserta TK 317, untuk sementara acara akan kita break. Dimohon untuk kepada para peserta agar tidak meninggalkan lokasi. Terima kasih.
Kemudian dilanjutkan dengan pengumuman cabang KTIK yang akan masuk cabang semifinal ya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syukur alhamdulillah, selawat kepada Rasulullah. Yang kami menghormati para Dewan Hakim bidang tilawah Quran, yang kami muliakan para peserta sekaligus panitia dan masyarakat yang berhadir pada malam ini. Pertama sekali saya ingin menyampaikan terima kasih kepada Dewan Hakim yang telah memberikan kesempatan kepada kami untuk menyampaikan hasil nilai babak penyisihan cabang karya tulis ilmiah Quran. Kami mohon perhatian kepada seluruh pendamping dan peserta karya tulis ilmiah Quran untuk mendengarkan pengumuman berikut ini. Nomor-nomor undian yang masuk ke dalam babak semifinal sebagai berikut. KT 001 KT 001 Putra, KT 013 KT 013 Putra, KT 009 KT 009 Putra, KT 017 KT 017 Putra, KT 019 KT 019 Putra, dan KT 007 Putra. Kemudian untuk golongan putri, KT 028 KT 028 KT 032 KT 032 KT 030 KT 030 KT 012 KT 012 KT 016 KT 016 dan terakhir nomor undian KT 018 Demikian putusan Dewan Hakim cabang karya tulis ilmiah Quran. Ketua Husna Amin, anggota Hasan Basri M. Nur, Tarmizi Ja'far, Nazaruddin Abdullah, dan Panitra Sukriyadi MK beserta Khairul Umam selaku sekretaris. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maaf, saya terlupa. Diharapkan kepada nomor undian yang telah disebutkan tadi agar hadir tepat waktu jam 8 pagi besok di tempat sebelumnya di SMA Negeri 1 Semelo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sebuah kepulauan yang menyimpan banyak keindahan dari anugerah Tuhan. Sebuah pulau besar yang dikelilingi oleh 41 pulau-pulau kecil lainnya. Pulau yang juga menyimpan keragaman suku dan budaya. Selamat datang di Kabupaten Simelu. Kabupaten Simelu terletak di ujung barat Provinsi Aceh dan menghadap langsung ke Samudra Hindia dengan jarak 105 mil laut dari kota Melabu, Kabupaten Aceh Barat, atau 85 mil laut dari kota Tapak Tuan, Kabupaten Aceh Selatan. Untuk mencapai Pulau Simelu bisa dicapai dengan transportasi laut atau udara. Para pengunjung bisa menggunakan jalur laut dengan menaiki kapal feri menuju ke Pelabuhan Sinabang dengan 4 jalur, yaitu dari Pelabuhan Kabupaten
Kabupaten Simelu. Majelis Hakim yang terhormat, para hadirin yang berbahagia. Berikutnya kita tampilkan nomor peserta TQ 318 akan membacakan surah Al-Qasas ayat 14 halaman 387. Nomor peserta TQ 318 akan membacakan surah Al-Qasas ayat 14 pada halaman 387. Nomor peserta TQ 318 akan membacakan surah Al-Qasas ayat 14 pada halaman 387. Kepada peserta TQ 318 disilahkan. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. ولما بلغ أشده واستوى آتيناه حكما وعلما. وكذلك نجزي المحسنين. ودخل المدينة على حين غفلة من أهلها فوجد فيها رجلين يقتتلان فوجد فيها رجلين يقتتلان هذا من شيعته وهذا من عدوه. فاستغاثه الذي من شيعته على الذي من عدوه فوكزه موسى فقضى عليه
قال رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي فغفر له فأصبح في المدينة خائفا يترقب فإذا الذي استنصره بالأمس يستصرخه قال يا موسى أتريد أن تقتلني كما قتلت نفسا بالأمس إن تريد إلا أن تكون جبارا في الأرض وما تريد أن تكون من صدق الله
Majelis Hakim yang terhormat, hadirin yang berbahagia. Berikutnya kita tampilkan nomor peserta TQ 319 akan membacakan surah Al-Mujadalah ayat 7 pada halaman 543. Nomor peserta TQ 319 akan membacakan surah Al-Mujadalah ayat 7 pada halaman 543. TQ 319 akan membacakan surah Al-Mujadalah ayat 7 pada halaman 543. Kepada peserta TQ 319 disilakan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألم تر أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض ما يكون من نجوى ثلاثة إلا هو رابعهم ولا خمسة إلا هو رابعهم ولا خمسة إلا هو سادسهم إلا هو سادسهم ولا أدنى من ذلك ولا أدنى من ذلك ولا أكثر إلا هو معهم أينما كانوا ثم ينبئهم بما عملوا يوم القيامة
ألم تر إلى الذين نهوا عن النجوى ثم يعودون لما نهوا عنه ثم يعودون لما نهوا عنه ويتناجون بالإثم والعدوان ويتناجون بالإثم والعدوان ومعصية الرسول وإذا جاءوك حيوك بما لم يحيك به الله ويقولون في أنفسهم لولا يعذبنا الله بما نقول حسبهم جهنم يصلونها فبئس المصير حسبهم جهنم يصلونها فبئس المصير صدق الله العظيم. Majelis Hakim yang terhormat, para hadirin yang berbahagia, berikutnya kita tampilkan nomor peserta TQ 320 akan membacakan surah As-Sajadah ayat 1 pada halaman 415. Nomor peserta TQ 320 akan membacakan surah As-Sajadah ayat 1 pada halaman 415.
Nomor peserta TQ 320 akan membacakan surah As-Sajadah ayat 1 pada halaman 415. Kepada peserta TQ 320 disilakan. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim. Tanzilul kitabi la raiba fihi min rabbil alamin. Am yaquluna bal huwal haqqu min rabbika litunzira qauman ma atahum min nadhir. Litunzira qauman ma atahum min nadhirin min qablik. Litunzira qauman ma atahum min nadhirin min qablika la'allahum yahtadun. Allahul ladzi khalaqas samawati wal ardi wa ma bainahuma fi sittati ayyamin thumma istawa 'alal 'arsy.
Majelis Hakim yang terhormat, para hadirin yang berbahagia. Berikutnya kita tampilkan nomor peserta TQ 321 akan membacakan surah Luqman ayat 20 pada halaman 413. Nomor peserta TQ 321 akan membacakan surah Luqman ayat 20 pada halaman 413. Nomor peserta TQ 321 akan membacakan surah Luqman ayat 20 pada halaman 413. Kepada peserta TQ 321 disilahkan. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم
ألم تروا أن الله سخر لكم ما في السماوات وما في الأرض وأسبغ عليكم نعمه ظاهرة وباطنة ومن النار من يجادل في الله بغير علم ولا هدى ولا كتاب منير وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله قالوا بل نتبع ما وجدنا عليه آباءنا أولو كان الشيطان يدعوهم إلى عذاب السعير ومن يسلم وجهه إلى الله وهو محسن فقد استمسك بالعروة الوثقى وإلى الله عاقبة الأمور ومن كفر فلا
إلينا مرجعهم فننبئهم بما عملوا إن الله عليم بذات الصدور نمتعهم قليلا ثم نضطرهم إلى عذاب غليظ ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن الله قل الحمد لله بل أكثرهم لا يعلمون قل الحمد لله بل أكثرهم لا يعلمون صدق الله العظيم. Majelis Hakim yang terhormat, para hadirin yang berbahagia, selanjutnya kita tampilkan peserta TQ 322 akan membacakan surah Ar-Rum ayat 41 pada halaman 408. Peserta TQ 322 akan membacakan surah Ar-Rum ayat 41 pada halaman 408. Peserta TQ 322 akan membacakan surah Ar-Rum ayat 41 pada halaman 408. Pada peserta TQ 322 disilahkan.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون. قل سيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة الذين من قبل. كان أكثرهم فأقم وجهك للدين القيم من قبل أن يأتي يوم لا مرد له من قبل أن يأتي يوم لا مرد له من الله يومئذ يصدعون.
ليجزي الذين آمنوا وعملوا الصالحات من فضله إنه لا يحب الكافرين ومن آياته أن يرسل الرياح مبشرات وليذيقكم من رحمته وليذيقكم من رحمته ولتجري الفلك بأمره ولتبتغوا من فضله ولعلكم ولقد أرسلنا من قبلك رسلا إلى قومهم فجاءوهم بالبينات فانتقمنا من الذين أجرموا وكان حقا علينا نصر المؤمنين صدق الله العظيم. Majelis Hakim yang mulia, hadirin yang berbahagia,
Dengan berakhirnya penampilan peserta TK 322, maka berakhirlah acara kita pada malam hari ini dan akan dilanjutkan kembali besok pagi pukul 8.00 waktu Indonesia Barat. Adapun acara yang akan berlangsung adalah cabang tilawah golongan remaja. Saya Alicia Ramadhani Arisandi. Saya Riki Ardiansyah selaku MC mengucapkan mohon maaf atas segala kekurangan dan terima kasih atas segala perhatian. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.